US sunga thupiang Zomite theihhuai thute cih pen Sia Mung in hun hong la ding a, minute 15 sung. After that, it's gonna be model lah hun maw. So please be prepared after Sia Mung take a place here. It's gonna be model show time. Please make sure that you have everything that you need with you. Thank you. A masa in ah i vekin ah lungdam mahmah ing ci-in ah ken hong lungdam hong ko masa ing. A 78 veina Zomi Nam Ni Rockford khua sunga om ei Zomi tengin cidam ludam takin ah buaina khat zong om loin ah, mang thei ahih manin ah, zang thei ahih manin nakpi takin ah Pasian tungah lungdam i ko masa hi. In ah ka thugen hong zom to pah zangzang ni in ah, khatvei ciang break om mel loin ah na khawl dih uh. Alarm khong i bawl kei leh piang kei ve khatvei ciang. Minute 25, laisam kei 15 ci dan. President pupa buaisak mahmah ding ci dan maw. Ci phot ni. In ah hih US gam sunga thutheihhuai tuamtuam cih leh ei Zomite ading, i ciapteh ding leh i zuih theih leh i zuih pah ding, ei adingin ah, a manpha, ka ngaihsut thu pawlkhat hong gen ding hi. Kong genna a pen, tawm bangci dia ei kuyi kuta hi zongin ah i gamtat dan, i luhek dan nate ah, mimal kawk nopna khat zong pha loin ah hih kong thugennate a pen, i zuih theih leh ei ading hi a, i zuih theih kei, i zuih nop kei leh pen, ei ading mah hi pah lel a, a manphatna a ngah ding pen ei mahmah hi hang ci a masan gen masa nuam ing. US gam sung ken pen thu tawmcik khat thukhenpi nih nei, hong neisak ing maw. A masa in ah US gam sung thu theihhuai tuamtuam leh ei Zomite ading, kampau leh lai cih neng a kipan i zuih theih ding tawmcik khat hong gen nuam ing. Leitung a pen i et tak ciangin ah gam khat leh gam khat a buaina a pian ciang ahi zongin, gam sungah buaina a pian ciang ahi zongin ah, gal a pian ciang ahi zongin ah, leitung a pen mi pen nam thumin kikhen ziau thei hi. Nambat khatna pen nainganyi tamate, nambat nihna pen sipuai tamate, nambat thumna pen mizawngte. Gal hong pian tak ciangin ah nainganyi tamate in bang na ci, ka laisai hi pek mah pen bel ei a khuan a zi pen taihkhaih ding hi hang ci-in ah mi pen tawsawn in ah, mi pen a tuamtuam in ah koi bang dan in ah a cian phet ding ci-a kipan na tawsawn a nainganyi ten. Tua khit tak ciang sipuai tamate in ah hih gal hong piang mawk leh pen, hih gam sung hong kitok nawi leh pen, kei ka sipuai hi bang ci dan in ah ken cheh thei ding ka hiam, ken koi bangin met thei ding ka hiam ci-in ah amah i ngaihsutna ciang tawh amah in ah sum leh pai na tawm pen a bei ding zah zong, aman a sum na tawm it loin ah sum zat ding a kisap leh zang ziahziah in ah, tua khit tak ciangin ah mizawngte in ah a tate, amah mah pasalte bang pen bel gal sungah lut in ah, hih gal bupi, hih gal khempeuh hong bei tak ciangin ah, tua nam thum teng koi bangin om hiam cih leh, nainganyi tamate in ah kei pen koi tengah mun ngah ding ka hiam ci-in ah amau mi mun ngah ding, a yathu ngah ding hong en pah sepsep in ah, sipuai tamate in ah kei in koi tengah ka sipuai tun cheh thei ding ka hiam ci-in ah sipuai pen hong hau to tektek in ah, ahi hangin ah a tawpna mizawngte in ah ka tate i han koi tengah om mawk hiam, ka pasal han koi tengah om hiam ci-in ah han zongin ah buai uh hi ci hi. Tua kammal pen leitunga mi minthang mahmah nainganyi tamate khat i muhna a gen hi a, zong a man takpi mah hong hi lel hi. Tulaitakin ah US dinmun i et tak ciangin ah, a tomin ah nam nih in kikhen a, left wing le right wing kici in ah kikhen ziau hi. Left wing a cihte pen a tamzaw in ah Democratic te le Liberal a cihte hi in ah, Amau i ngaihsutna pen bang kimu, koi bangin ah amau om hiam cih leh, mi khempeuh liangko kikim ngiat ding cih thu. Tua ciangin ah kumpi in a neihsa huhna, gentehna food stamp, WIC cih a kipan, cash money cih a kipan, ngah theih zah ngah ziahziah ding, i ngah theih laiteng ngah ngiat ding, tua pen ei hamphatna cih hi in ah, hih left wing te limlim i lungsim ah pen bel, hih gam pen bangbang a piang zongin phamawh kei, ken ka inn, kei le ka innkuan in a met ka ngah nak leh pha zo cih pen left wing a kici Democratic te le Liberal te hi phadiak hi ci-in ah kimu hi. Right wing a cih pen bang hiam cih leh, a tamzaw in ah free market, market limlim pen tax tawm theih zah tawm ding, a gentehna Texas khawng mang pen bel, tax pen bel a om lo zah phial. Ciang state na tawmin tax la lo cih khawng i muh theih pah ding maw, Florida cih khawng. Tua te pawl dan ten hih Republican a kici right wing te gamtat dan hi a, tua ciangin ah kumpi limlim in pen bel, ei pen bel ong khoih theihna pen tawmcik khat limit kibawl le hoih ding hi cih pen hih right wing Republican te gamtat dan hi ci-in ah tawmcik khat i theih ding kisam hi. Tua leh hih left wing te i gamtat dan a gentehna i muh pak ding ah bang om hiam cih leh hong gen pah ziau ning. Nung deuh mah in ah New York မြို့တော်ဝန် pa Mamdani a kici in ah me a sawi laitakin ah, kei မြို့တော်ဝန် nong piak uh leh bus pen free ding, inn sapte a kipan pawlkhat free ding, tampitak zi sawh ding ci-in ah mi pen နိုင်ငံရေး na na suai hi. Pawlkhat in ah um ta lailai ahih manin ah me na na pia in ah amah pen a tomin gen leng မြို့တော်ဝန် na na suak ziau. Ahi hangin ah a မြို့တော်ဝန် hong hih tak ciangin ah a gen, amah i me sawi lai-a a gen le a piang tak pen kibang ngiat lo-in kilehbulh mangin tun na khempeuh zi nong kahto mangin ah tax na tawm pen 9.0 a tu in ah hong kahto tak ciangin ah kua teng cih masa, tua me pia a awng au au teng, hih pa me pia ding hi hang ci-a a awng awng teng mah tun a heh a tun hong ku ziahziah leuleu. Bang hang? Hih pen piang thei lo ding hi cih thei gige napi in ah, hiah i president pupa a et theih loh luat manin ah a me a pia na na hi zen mawk ahi ve. Tua ahih manin ah New York bang panin ah tua tak bang pen mihau tampitak pine dangah taikhia ziahziah. A hang bang? President pupa a et theih lohna tawh mi tampitak in ah kisai lopi in ah Mamdani pen me na pia. Tua pen a toma gen theih ding maw. In ah tua pen bel US gam sungah in thupiang le ei nisima i tuak nop kei zong i tuak teitei ding. Hih USA i om sung tengah thupai zia pen a thuguipi nih maw. In ah ei Zomite in ah, hih tengah cikmah ciang i mangngilh ngei lo ding ka deih pen bang hiam cih leh, i zakzak ngei thu zong ahi maw. Kampau le lai, ngeina le puan, minam paiziate a manthan le minam mangthang hi cih pen i zakzak ngei. Hi in ah tawmcik khat ei Zomite in bahuhtuta i ngah nang le i etteh ding le i zuih pah theih le ei a kampha Zomite hi hang cih tuni tawmcik khat hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh, nidangin i zakzel mah bangin ah a thuak ngeite khat i thuak, a thuak ngeipa khat, a thuak ngeinu khat in pen amah i thuakna tungtawn in ah hong gen le pen bel, hih pen bel min pen um zaw. A gentehna ci vat ni, cancer bang a nei nu, a nei pa bang pen bel hong dam velval mawk le pen bel, hei, cancer nei na nei uh le hih bang hih bangin gamta un ci le pen, cancer a nei ngei lo siavuan pil mahmah khat i gen sang tua pa i, tua nu i gen pen ki-um zaw ding ci dan maw. Tua ciang a tun i gamtat, i gam sungah pen en pak leng, hiah Kayin minamte pen, ei taiyintate sung lakah pen amau pen bel tapung ci mai ni, tawlanyi ci ni maw, tapung ci maw, hoih kei in ah, tawlanyi a sem masa pen minamte na na hi ahi ve. Tua mah bangin ah zan deuh mah in ah i vekin hong thei ni in ah January kha sungin ah amau pen bel kawhtuli naingan ci in ah gam khat hong thawng ci pak ni. Tua tawh kisai in ah tua a gam thawn pen bel paisuak ding maw, paisuak ding ken tua thei lo, kei tua tawh kisai a ken a gen nuam hi lo zaw in ah. Tua tengah pen amau statement thupi mahmah khat a thohna ei Zomite a ding i zuih theih pah le pen ei a kampha minamte ka cihna pen tun hong gen ding hi. မန္တန်ဝိုင်းရဲ့အမှာစကား a cihna ဝက်စားဆင်ယင်မှုနဲ့ယဉ်ကျေးမှုတွေ မရှိတော့ရင် လူမျိုးဆိုတာ ဆိတ်သုဉ်းသွားမယ်။ Tua khit ciang မန်းဒူးရေးထားတဲ့ ဟိုစဉ်တုန်းက ပိုးဖလံ cih laibute ken bel na na sim ngei ing. Tua sungte ah i etsuk tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, amau koi bang statement na na bawl hiam cih leh, hih Kayin minamte in ah gam ka phuh nading un ah a nawngkai penpen, hong nawngkaisak penpen na khat bang hiam cih leh, Kayin hi gige napi in ah Kayin lai thei lo, Kayin hi gige napi in ah Kayin kampau thei lo. Tua ohsuh in pen hih Kayin gam phuh nangin ah a nawngkaisak penpen thu le la khat hi cih pen amau statement hong thohkhia hi. Tua pen amau koi bangin ah, a tua statement sungah koi bangin lai hong at hiam cih leh, hih Kuluni hun lai in ah ci Kawlgam ah pen Sakaw Kayinte i lai pen sang, kumpi sang ah pen tan 10 dong, tan 10 a sen maw? Kei bang pen bangmah nong sim lo huang, Zolai tan 4 dong a hong kai ve. Takpi, Zolai tan lang, tan 1, tan 2, tan 3, tan 4 cia kei a kah to ciatciat kai ve. No pen tua bang om khol lo in om lo kai ve. Siang en leng maw? Kei bang pen tan 4 dong hong siset kai ve. Zolai tan 4. Kei sanit ta cia a sin to kai ve. Tua ciak Zolai bang bel, kei bang bel kuamah kihtak nei met lo hi zen ve. Hong kicua vat ning e. Hi na, tua pen bang na ci hiam cih leh, Kuluni hun lai in ah ci Sakaw Kayin lai pen tan 10 dong kisin hi ci mawk ahi ve. Sang ah maw? Pu Kayin lai pen tan 7 dong kisin. Ahi hangin ah U Ni Wan in ah 62 a na, 62 tak ciangin ah U Ni Wan in ana hong teng tak ciangin ah kumpi sang limlim ah pen Taiyintate i lai kisinsak nawn lo. Tua ahih manin ah bang thu hong piang? Taiyintate in ah a lai sin nawn lo, lai kisinsak nawn lo ahih manin ah amau i lai, ei lai cih pen om nawn lo. Tua hi tak ciangah pen a dihkah koi teng panin ah amau pen kithutuak lohna hong kipan hiam cih leh, a dihkah amau i mattan sungah pen statement a thohna, Buddha bata te le natsate in ah ci mawk ahi ve. Kayin lai le Kayin pau pen damdam in ah tua ohsuh panin ah hong peng, hong taikhia tawh kibang hi ci ahi ve. Bang hangah tua tawh hong taikhia tawh kibang hiam? A hang pen dihtakin ah mipilte in a et uh tak ciangin ah Buddha bata pen a dihkah amau i Buddha lai pen Pali lai hi in ah, Pali lai pen Kawl lai tawh hong kizop tak ciangin ah Phongyi sang na tuam ah pen Pali lai hong kisin. Tua Pali lai pen Kawl lai mah hong hi mai ta, ahi manin ah tua phayasa a zut uh tak ciangin ah Kawl lai a dihkah hong hi ta. Ahih manin ah Buddha bata khat in pen a Kayin lai sese tawh a pau lo hang, a lai a et lo hangin ah tua Kawl lai hong ah le hong sin le pen amah dih senpi ziau. Tua ahih manin ah tua kum 10, 20, 30, 20, 50 cih, kum 60, kum 70 bang hong cin tak ciangin ah, hih bang a tungah in ah bang mah lo tawh hong kibat hangin ah ci mawk ahi ve. Kum 70, kum 80 bang hong cin tak ciangin ah tua hih Buddha bata ohsuh le tua natsa ohsuh teng in ah Kayin lai, Kayin pau pen a thei lo ohsuh hong tamzaw. Hong tamzawk tak ciangin ah kithutuakna cih pen bangbang in ah ka laisai bangbang hi leh i minam a ding a cici uh zong in ah amau pen a tamzaw in ah a pawian hong hi ta. Ahih manin ah gam khat thawk nangin ah a tawntungah a nawngkaisak pen tuate hi ci-in ah amau statement na na thoh hi. Tua ahih manin ah ken tuni-in ah ei USA a om Zomite bang ci-in ah ken gen nuam hiam cih leh, amau pen a thuakto dikdek minamte na na hi ahi ve. Tua ciangin ah gal kidona zong amau a si a tam pen hong te minamte hong hi pah. Tua ahih manin ah ken tampi tak bang na ngaihsun ngei ka hiam cih leh, US a tung bek hi lo, hih gamdang a tuamtuam a tungte na tuam in ah, Kawl lai a sinsin, US tung in ah Kawl lai khong sin behbeh cih dante pawl pen a tamzaw a ka et ciangah pen ei Chinte kitamzaw a, tua Chinte lakah zong ei Zomi a kicite pen na na tam sese hi. Ken ngaihsunsun kai ve. I Kawl lai sin pen khial maw? Kikhial lo. Mi bata saka khat sin cih pen siam cih pen, tua pen a hoih ahi ve. Ahi hangin ah, hih tengah i naupangte Kawl lai hong siam hang, koi tengah amau zang ding hiam? Tua sangin ah Zolai sin le a hoih zaw ding hiam? Bang hang hiam cih leh Spanish kam pen Mexico, El Salvador, tawng America pana hong pai khempeuh in pen amau pen hih a neu a kipan amau hih Spanish kam pen amau sinsak in ah, naupangte bangzah ta in ah a tu a ta a hinna tawm in pen hih amau i kam pen, amau i lai pen a thei pen za a pen 90 za khan hong na om ahi ve. Ahi hangin ah ei USA gam a dihkah bangah Zomite bang pen i omna munmun ah pen Kawl lai hong kisin ciauciau nung in ah, ei Zolai sin ding mah pen, hun kipia zo lo zah dong phial i om pen, hih Kayinte i ngamtat dan, amau i statement thuhnate en takpi leng pen, hih pen ei a dingin ah khantohna a piang hi zaw hiam, ahih kei leh kiamsukna hi zaw ding hiam cih pen ken tampi tak na ngaihsun zel ing. Ahi hangin ah Kawl lai sinte pen ken ka mawhsakna hi zenzen lo hi maw. In ah tua ahih manin ah hih ei mundang pan, mundang ah a om kei phial zongin ah hih ei Rockford Zomi teng in ah Zolai sinna thu khat, thu le la khat pen phuangkhia leng pen hoih lo ding hiam cih pen ken tampi tak na ngaihsunsun ing. In ah tu le tu in ah, pasan sial niakin hih pah ni i cih loh hangin ah hih pen a sia hi het lo ding hi ci-in ah ken na ngaihsun ing. In ah tua khit tak ciangin ah minam. Minam pen no pen ngai, en pen kingaihsun khai ve. Kei Zomi hing, ka sih ma dong kei Zomi, ka tu ka ta Zomi, ci setset honpi khat om mawk ahi ve. Minam ci pen lamdang mahmah. Bei thei hi ei. Bei ziau thei. Lamdang peuhmah. Tun pen hi tangah hong siang en pah ni ei. Kei pen Zomi hing, kei pen tua hing, kei pen, bang hi a, Khalkha hing, Falam hing, Singam hing. Hi zen ahi ve. Tua pen kum bangzah khan ding hiam kithei lo ahi ve. Minam pen bei ziau thei mawk ahi ve. A hang bang, tamai na na sin lecin, tamai na na sim lecin, ei sanga nasia taka a pil zaw, a siam zaw, thahat zaw, minam tam cih dah tam zaw, minam pen tampi tak na na bei khin ahi ve. Ke, Mayan minam cih khong a tuamtuam tuate gen kei ni, gamla lua ei tawh Kawlgam thu hong gen kei ning. Bang hang hiam cih leh a nai pen i muh ding maw. Kawlgam ah tamai ah a kiten minam pen hehpihna tawh khat hong gen sin vua le. Tamai a kiten minam masa pen kua le? Kawlgam ah minam masa a tamai a kiten. Kua? Bama hi lo ahi ve. Piu. Tua le Piu minam te pen amau tamai a masa pen hi na. Tun ko pen Piu minam hi ung ei a ci na thei uh a om hia le? Kei pen Piu minam. Ko Piute khua pen hia te ngai ve. Om nawn lo. Amau pen bel zin ci mu a, amau Piu minamte pen a om masa, a hiang tun bei ta. A hang bang hiam? Tampi tak ngaihsut huai. Piu minamte cih pen deihtakin a ka kan tak ciangin ah India lam pana hih Kala nam pian dan hi ding hi ci-in ah ken na na mu kai ve. Amau pen bel Buddha bata amau na na bia in ah, tua ciangin ah a lai uh zong pen Pali lai tawh na kibang pianpian ahi ve. Tua pen hih Kawl a kici, Bama a kicite pen bel hih a lepai lamah deihtakin a ni-a hong lak tak ciangin ah, amau pen bel a tungah pen minam kibang lo tawh hong kibat hangah pen, ahi a Kawlten pen bel Kawl lai na nei khin mawk tak ciangah, Piute pen minam tawmcik na tawm zaw pian in ah, tua khit ciang Buddha bata la na na bia, a Kawlten la bia. Tua tak ciangah pen amau pen a biakna uh la kibang, a lai uh zah la tawmtawm kibang ta hi ciangah, dam, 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 dam a, Piu minamten cih pen bel amau i zin ci muh pen a kepcing ding uh pen damdam a, hih Kawlte lakah pen hong kithehthang tak ciangah pen, tu laitakah pen kei pen Piu hi ngei a ci ding mahmah tun khat zong om nawn lo zah dong phial ding a, Piu minam pen a bei hi ta. Tua hi tak ciangin ah leitungah pen tu laitakin ah kei pen ci ziau ni. Ging ta lailai hi. Na khawl dih. Na khawl dih, kei hong a man dih tang hi, bang peuhmah piang thei kei. Tu laitak pen kei pen bel, ci ni, Zomi a sit hing, bang hing, na cih cih hang, ka cih cih hang. Ni khat ni tak ciangin ah i gamtat dan a kipan, i kampau, i lai a kipan, i ngeinate pen damdamin hong bei le pen, nidang tak ciangin ah Zomi kici pen hong bei ding hi ziau. Tua pen theih ding kisam. Bang hang hiam cih leh a gentehna in ah i kim i pam ah pen gentehna Khristian om ahi ve. Ei zong Khristian hi pah. Tua ciangin ah lai pen damdam in ah Manglai pen ei pen a nu a pate bang Manglai i siam nai khol lo hang pen bel i tate bang hong pau keukeu nang in ah hong sen pipi ta ci ni Mangpau tawh. Aw, a sawt lo bak tu tawh kum 30 kum 40 tak ciang pen a tua hi Zolai cihte bang hi mawk. Ai, hihte nawngkai deltak. Hihte sin ding nawngkai hun bei. Damdam a pen a tawpna ciang a pen ei bang kici ding. Hihte in Asia minamte Zomi cih bel gamla lo ta. Tua dan a damdam a hong bei thei ding thu khat pen ei USA a om bek hi lo, hih gamdang a omte pen i manawh pen tua dan dan a hi gige mawk ahi ve. Tua ahih manin ah minam cih pen bel ei sangin ah leitungah a hau zaw, a pil zaw, thahat zaw tampi tak om. Na bei dikdek khin ahih manin ah ei zong pen bel i bei ding pen hamsa vet lo hi. Tua ahih manin ah i ngeina, i lai cihte hong pen bel bangbang hi leh minam hih Kayinte i lai kong cih dan manin ah hih Kawl lai hangin ah amau nasia takin ah amau a gam phuh nading uh nawngkai mahmah hi ci-in ah amau mattan statement na na ten hi. Tua ahih manin ah en pen sin nawn kei ni a kici hi zenzen lo in lo a, hih tawh pen en metna i ngah ding le bel sin luat ding hi. Ahi hangin ah hih USA gamdang tung khinte ah hih Kawl lai pen ei a dingin ah tua sangin ah i Zolai pen thupi zaw ahih leh kipathuai lua hi. Kisaw nawn het lo hi cih pen tua tuni-in ah kong gen kawmin ah 78 veina Zomi Nam Ni-in ah i vekin ah i lungsim a kipan nampi lungsim pua-in ah hih bangin ah kimukhawm an nekhawm cih bek hi lo-in ah a hoihzaw idea, a hoihzaw gamtat luhekte a kipan le a hanciamte hi ni ci-in ah hong hanthawn ing. Lungdam hi.